Jahong ni pain koi trokar ni karbi kuru searching room mai KKCA tiripi sai hemalong chetan chimo mai padupon. Laso mai long KKCA jaipong silavor havara mai tumpai pai chikru mai padupon jia puthak chingi chingwaipon. Laso long KKCA tiripi mahang kethek ingdeng surkep non ke bang city ni pai kri trokar ni talon ponji. Laso ki talon pon along karbi rat ke doan kacheto dun pet aphan KKCA tiripi Meiphu kachoningri pon. Kami tumbang Alijat noi arnama pan kisi Meiphu yang pemukang pirasin janam baru itu dan long kini yang kerapin betul dengan langkah di pon. Tapi ini lihat tak itu ansur saya kecetong yang panas kita dok kawe kurusar mai kachoningri lo itu kurusar tuhan angkitame lebang somai lo nola cipi kret hok Allah nang cetong bun pet nengi apa itu non asan sasta nang lebom lo sebang tarbi ricu sistem diglar konpo kopiat dharma hala so dharma lo kot tame itum kati dondun angnya pansi itum dukawe kurusar mai pen kachoningri lo laso mai long man ki do karbi richu chitong dunji laso hut karbi chuar kli cho phijo anim ki rimatum hong hari ma Meiphu ma ukar chu lapen chenglok kaprek ki thigi ding atum chingi chingwai po laso hut karbi richu atum pen kapin khat pon atengsi pachini poputa pachini pon thu non itum sensas nang ke lepo nasela so sensas nang ke lepen pustame itu mabangke bang pawidam nang hala bangke ta itu mabangke lai ninga lo bang pima ricu ka digara lo pasitum ricu alam ta nang koko atheman nim rokom pukela ke ricu ke dusina ke manlo mangke anam lo rokom ke klematum lo ati rokom long si karbi ricu ke do rong saru basapra lo Kasi itu mangkela nim rokom long bangkela bang karbi ricu tum rong saru basara tum cingwai po itum kurusara tum mangke hajaran nim irnoi tumang karki gathi bakse aki dun po KKCA tumake mang KKCA havara mai ahem tun kim rang ponji lason chipang don ahem tun laso kim mang ateng pen KKCA havara mai ahem tun ihum pen ihum kim rang pon bomdo lapen KKCA long a member aphan form a lopen halatum isiatum amen chithab du nangji la anma chujun chokam pen chenglok chuarkli cho phejo cherap chito du nangji pustame cherai chito dun thekpo bonta form a lopen KKCA long amen chithab dun di pulute KKCA pen cherap dun thek thei pusi guru po welson tisopen pachini pon lapen karbi chuarkli cho phejo nim ki rimatum hong hari mate Meiphu pu kachetong nangji pu inut banghinia song seng lok amat kachiparai de jipuke chokche athe kethegi ding mate man peng ki dola pen karbi rot atum pen chingki chingwai sarpen lamche parai nangji jonghele rot atum pen kopima kachiparai along atengsi chekroi dun hurnang poputa pachini pontu itum recho alam tar nang kopo atheman nim rokom pukela ke recho ke dusina ke manlo mangge anam lo rokom ke klematum lo ati rokom long si karbi recho ke do rong saru basapra lo kasi itu mangkela nim rokom long bangkela bang karbi ricu tum rong saru basara tum cingwai po itum kurusara tum mangke hajaran nim irnoi tumang karki gathi bakse aki dun po News report KTV News